Malawi Brief. Times TV yabwera ndi Gwanji Special imene ndi program yapaderadera imene yakonzedwa potengera ndi kukwera mtengo kwa mafuta komwe kwachitika kucha kwa lero, ndipo kukambirana kwawo kunali motere. Mafuta timagula pakashi ino simungapita fix station baja kuthira mwangongole tikagulisa mafuta amene tinali nawo acha tizikhala tapezanso ndalama zokwaniraso kugula bena osati tizigulisa at a loss chifukwa choti landed cost is high than a pump price, you know. So izi ndikufotokoza kuti tizivesese bwinobwino kuti kodi chimachitisa ndi chani kuti mafuta nthawi zina akwere kapena nthawi zina mafuta aja atsike malingana ndi mitengo imeneyi. So ndikukhulupirira kuti ife tikuifotokoza chonchi anduna awo achita mpaki bwinobwino monga iwo ndi ku ministry kwawo amazivesesa bwino zimenezo, then mwina titafufusa na mafunso ena chifukwa chokuti chimene chimadesa nkhawa kwambiri kwanthu ndi chokuti mafuta akakwera chonchi kodi china ndi chani chimene chimatsatirano kukwera kwa mafuta kumene kuku zimene anthu amakhalazo ndi nkhawazo. I think nkhani ndi igona pamenepo. Honorable Jean Mathanga nduna yathu ya mafuta komanso magetsi, tiyambe ndi inu, why now? Zikoma kwambiri ndathokoza funso bwino kwambiri limenelo kuti why now. Konesa ndafike poyankha funsolo ndiwafuna ndire kuti ndikuthokozeni kuti mukuyankhula bwino kwambiri, mwafotokoza bwino kwambiri, mukuyankhula kwanu mwayenera bwino kwambiri, munkhala ngati muli kunduna kwathu. Ndathokoza kwa basi, mwafotokoza bwino. Ine ndine kuti why now ndi nkhani yonena kuti nkhani imene tikuchitika mbuyo timangoyikhazika timangovindikira chifukwa munafotokoza bwino kunena kuti ngati dziko tinapanga adopt APM, automatic pricing mechanism, kunena kuti ngati pali any shifts 5% plus minus tikanaso nafeso kumapanga reflect the same ma prices athu. Komano for 3 years tinangokhala usapanga. Ndi chifukwa chimene chocho tikudziwa kale kuti tinapanga zimenezo chifukwa kuti tikhale ndi thumba fund imene isera joti kale thumba limenelo tikamakhala kuti tikusunga bwinobwino ndongokhala inayi ndi zifukwa zake. Zifukwa choyambira mwafotokoza kale kuti ngati mitengo ikusokonekera tithoba mbuyo enawo ndagoti mwina German kuchira kuti solicited tender mwina kungobwera basa zibezi machitika mwina ina angobwera aifetiti mafuta atubutha kuti kweswena ifetiti mafuta zotero zimenezo zibenefe botolo ndikuna kuti zimenezo ayi zomangotenga anthu aliyesa angokhandi yake abweretsa uku ena atenga kukhandi kuti enda ku Nigeria enda kuti ife zimenezo kuti iyayi ife tipange zoyenera malinga ndi malamulo a dziko lino, tipange tenda open tender imene anthu apange atiuze mitengo yawo tiwunikire bwinobwino ndi malamulo athu ikafike mpaka na ku PPDA akaziunike ndondomeko yonse yogula katundu dziko la Malawi itsatidwe. Tikatero amene utapatse mwayi kuti atipatse mafuta. Ndiye kakhala nkhani ya G2G monga munadziwira anafotokozanso a president athu pakati pano patifunano tipangiza open tender zimeneno sizimakhandiyene influence because it's open, then amene ali competitive amene itomutenga ndimene tikupangira ulendo ona. Inuyo anzanu aku Nigeria mulibe? Ife tilibe tu. Family tilibe. Fanzano anali nanzano aku mwati asa mwati ena amango bwera kuchokera Nigeria. Zimenezo timamba titu kuti maiko siyana koma ife tilibe. Just hold on, let's join Anduna information. I mean, he's also trying to, but your take. Muna Anduna nkhani imene ili kunjaku donena kuti Malawi they are concerned about impact ya pricing imene iyi pamoyo wawo wa siku ndi siku. Mukumbukira kuti a few months ago, just hold on, she may not be able to. Okay. Yes, proceed. I don't know. Timafuna tikulandireni Minister of Information amene muli nafe so masanano mabwera mojedwa munatanganidwa bani mtu natanganidwa naye ndipo kamwe yoyendera koneke school kuno kumajinga nde inali mkatikati nde pepani ndithu ndipepese acha bwino kuika malaboratory ma ICT laboratory aitathokoza inuyo mungomvera kaye tibwera kwa inu. Hold your line tipite kwa minister
energy. Yes. Ndimafusafuso honorable minister kunena kuti kwambiri anthu kunjaku zimene akukamba ndi nkhani ya impact ya kukweza kwa mafuta pa moyo wawo wa siku ndi siku komanso ma business awo. Kumbukirani kuti miyezi yapitayo panali kukweza kwa 31% and panopo sono kukweza so kwa again another 41%. Ndikuti mukachita aggregate ndikuti zikukwana ndithu kuti 72% over a short time period ya miyezi itatu. Ndiye sindikudziwa zoti pamene munakhala pansi nkumapanga this decision yonena kuti tikwezebe ncholinga choti tikweze zinthu mutapanga simulate impact ya kukweza kumeneku pa moyo wa Malawi, munayika mfundo zotani kapena kuti tinene kuti mwakonza mfundo zotani zoti muchite mitigate kuti muchepese ululu umene ungathe kubwera chifukwa cha kukweza kumeneku? Chabwino, ile ndiyambe kufotokoza kuti kukweza kwa mitengoku obviously ndi chinthu chowawa, it's a bitter pill. Komano monga umwe timadziwira munthu ukadwala mwina kuti uchire ngati modwala malungo upeza kuti mwati mankhwawo wawanso kwinini kuti uchire. Komano mwina ukamati yayi ndizingomwa aspirin zingomwa Panadol umazinamiza umakhala ngati wachira kwakena kapaka matenda aja ndikupitirabe mpaka kutsako kutenga moyo wako chifukwa sunafune utani umwe mankhwala oyenera. Ndiye pakati pano momalira dziwadi kunena kuti pakati pano kometi kuchokapo Malawi akuchoka kuolira zinthu sizinali bwino. Ndichifukwa chake taonetsetsa ngati government kuti mbali yaikulu imene imakhudza munthu aliyense pa moyo wake nkhani ya chakudya. Ndiye nkhani ya chakudya mwaona kale kuti kuyamba kakonza lero kunena kuti chakudyachi chikhale choti chofikirika. Munthu aliyense ngati mbuyo mukumva kuti munthu amanduzi undaka anatigulitsa crate ya mazira. Kuti crate imene iyi mbuyo ndimangogula 1 bucket ya chimanga. Kwa baruka ndikugula 2.5 buckets of chimanga. So ndiza kuti mitengo ya chakudya yatsika. Maka chimanga. Chimene chinaonekera kwambiri boma kuti tibayika chofunikira kwambiri kuti Malawi asayimve kuwawa kwambiri. Tibandike chakudyachi zimezo zinachitika. Ikakhaso nkhani ya fertilizer ndija mutaona ijaso kuna kuti fertilizer wa subsidy ndofikirika ma 10,000 akatha kugula kuti alime. Komano nkhani inene iyi ya fuel tunaona kuti inde tikakhaulita kweza anthu amathaso kukweza so zinthu. Komano bwana ngati kuti timazinamiza. Ifa already zimene zimachitika pa market ndi mtengo wa mafuta sizimagwirizana. Mtengo wa mafuta unalotsika kwambiri posa wina aliyense. Kuwepo zoti mwazi tukukweza so kwambiri sizimagwirizana. Ndifa kuti ati tipange chiungamo cheni. Wina anadzanduza so unaenda ndekere amajeza of course afikire kwaso machibisa mukadangopanga so 10,000 kwati magula ndikali black market 12,000 mafuta. Of course they were joking, but what I want to say is kunena kuti already the life immediately na ibakanga dibanga reflect mtengo yokwera ndikali. Izinzi mafuta nalo chipa komandedi zimakhala kuti zilizokwera ndikali. Ndiye nafandiniwe kuti ndi kumbo lathu as a government kula kuti anthu asatenga advantage of this to exploit Malawian, poor Malawian out there, because already our prices were high. This is not reflective of the prices that mafuta atumitunali now. Ndimo bereka kitsanzo china panopa nkhaita kweza mafuta athu ndimo bereka kitsanzo beta kwezera abo petrol. Already Zambia is still high. Zambia ali pa 5,076 kwacha. Mozambique ili pa 9,850 kwacha. Okweraso ndelo khaipe kakweza sutafikaso kumene kokoyayi. Ndiye komano ndimana ngati kuti pakati panopa mwina tione kuti kanthawi kwachepa kokhaga timve kuwawa njolinga jonera kuti no zinazo zilongosoke titoba khani mafuta okwanira topanga import mafuta chifukwa ngati mafuta tibe okwanira kuti tukamira panga import mafuta akungotibera. Ndiye kena kankumakhala kuti ndi makiu mountain ma filling station muja ndipo business so after antisakhala ndi nthawi yokwagwira zintchito kapanga mabizinesi pa mafuta palibe. Ndiko moti zinthu zilongosoke tiolere khani mafuta okwanira kuti mabizinesi athu ayende bwino moyonso wambe kukhala kwabwino ngati kale. Ndiko makwambiri. Chabwino timamva kuti nthawi zina amene amatipatsa mafuta awa amatipatsa mwa ngongole ndipo nthawi zina amanyanyala. Tili ndi ngongole zingati ndi amene akutipatsa mafuta?
mwina ngati kungandilole kuti ndi ngofuna kukonza utsogoleri proven leadership ija ndi imeneyi utsogoleri udzidziwa kuti pano tikapitirira ndi mkhalidwe umenewu ndimene kuchitikiramu apa ndetu ukafa basi apa tikupita kuphompho nde umapangano chiganizo kuti iyayi chofunika nchakuti amalawi adzidziwa kuti chiganizo chimene chikuchitika ngati panopachi kuti nchifukwa chani chikuchitika uthenga umenewu amalawi adzidziwa chifukwa tikamanena kuyendetsa dziko tonse pamodzi kuyendetsa dziko kumene kana tidanena kuti mafuta sakwera titero kuti no sindikukumbukira kuti danena kuti mafuta sakwera koma tinene kuti mafuta wadzikwera kapena adzitsika sikuti adzingokhalira kukwera iyayi komanso adzitsika malingana ndi mmene nyengo yake kapena kumene kukupezeka mafuta ako ndi ma dynamics a economy amene akuyendera zonsezo zimapangitsa kuti mafuta aja akwere zimapangitsanso mafuta awo atsike kungogwirizana nawo andunawo amene ayankhulira nkhani ndi yakuti mafuta atu sife amalawi amene tikupindulira subsidy sitimapindula ndife mafuta wakuchipaku amapindula ndi anthu ena amaiko ena akunja kaya ku Mozambique kaya ku Zambia ena matraki tikumva kuti matraki akulu amukamaona akamabwera mlaimu amakhala akuti ndi matanki dzikulu ena mpaka na 5,000 liters kunyamula mafuta olenda upita South Africa ndiyeno kupindula kwenikweni ndi anthu ngati amene wawa akunja osatifeyo pamene ifenso tikuzunzika momwe tipeze mafuta ochipa upezana ukapita pa filling station mema zichitika mbuyo mafuta osapezeka nkumapezeka kuti makagula kuma black market zimene zonzo sizabwino konse yayi ndi utsogoleri wabwino wa Professor Peter Mutharika kudzera ku Ministry of Energy ndi ku Ministry of Finance nkukonza ndondomeko imeneyi ndi ndimaona ngati kuti amalawi akhulupirire atsogoleri awo justify kuti simaenda kupita ku parliament komano the fact was and I think ndimene mafuna ndinene kuti kukwera mtengo kwina kuli konse kumaoneka kuti kumakhalano ndi impact ina kumalonda ena zimene aliyese amayuzano kukwera mtengo kwa mafuta kuja kuti ifeso tikukweza chifukwa cha ichi pamene popo kodi boma lingalowe bwanji mwamphamvu to make sure kuti anthu ena asatengerepo mwayi amene wawa ndikuachita exploit amalawi kunena kuti apo kuti mafuta akwera kaeneni magulisa ujeni zibwente ndekuti kukagula mbatatisi kuja panopa akweza mtengo wa minibus therefore ineso ndakwezako pang'ono mtengo wa zibwente mukuziwa zimene ndikunena kuti zinthu zambiri mbiri zikoza kukhala kuti ino mitengo yake isintha pakuti dziko muno tili ndi malamulo alipo oteteza anthu kuti anthu asamakhale exploited asamapheredwe ufulu pakukweza kwa mitengo mopyolera miyozo ayi ndiye malamulo alipo tipemphe onse ogwira ntchito mboma kaya ku polisi kaya ku competition and fair trading ku ministry kunduna wa trade onse amene ali mboma aonetsetse komanso loko mafumu loko ama business amene kuli ma association ama business tikatengera kuma minibus kule a business association of minibus tili maguma akabaza tili kumeneko tonse ife tili ma association atsogoleri kumeneko tionetsetse ndithu kuti tisapange exploit ama abisa nthumba kuti agwise ntchito ndalama zambiri koma mwina amakhala kuti malipiro anthu ambiri sakusunthayi so zimenezo mwina zimene zimadandaulitsa anthu koma sitingamamange bandage bala langonagona ndekuti bandage sakuthandiza timenati tiyike mankhwala kuti bala lijalipo tisiye kumanga bandage so izina zimene zikuoneka papazi takhati kumamanga bandage mabala ndi mabala aja samapola mutati muone nkhani imeneyi kufika kuchita deplete budget stabilization fund price stabilization fund kuimaliza imene jayi mwapezeka kuti even amene tinawo pepala tinawo pepani poti zama network za minister athu awiri Matanga kumanso ana Malomba. I hope you can hear us now pala I can yes I can too ziko ine ndimafuna kuti ndilowepo pang'ono koma kwambiri kwa honorable na Malomba munthu wakumuzi kumuuza kuti automatic pricing mechanism APM akuzani kuti nde mutisokoneza ife APM tikudziwa ife nde president wa dziko lino kapena izo mati 5% mwakuti anthu sangathe mwina kuzimvesesa sindikudziwa kuti inu ngati boma mupangapo chani kuti uthenga umene amayi Mathanga afotokoza
ufikire wina aliyense to the point of saturation onena tonse tithe kumvesesa chimene tifuna kupanga ngati dziko, not necessarily kuti ga zachipani kapena chani ayi. I don't know kuti government mufuna kutani kapena mutani kuti Malawi wakumudzi amvesese chifukwa chimene iye ataone aona zinthu zikukwera, and zinthu zikamakwera mutafotokoza mwina zina zizungu zinazi sangathe kuzimvesa. Honorable Minister. Nditokoze chafunso limenelo nzoonadi kuti mwina tikamati APM angokhalira kuti APM amene amadziwa anthu nda Professor Sabita Mutharika. Nzoonadi koma mwina tingonena kuti ndondomeko imene imayendetsa mitengo ya mafuta, mitengo ya magetsi ndi zina zotero ndi madzinso, chifukwa iyo automatic pricing mechanism sikuti yangokhala kugonera mbali yokha ya mafuta ayi, yagoneranso mbali zingapo magetsi ndi madzi ndi zina zoterozo. Ndiyeno kayendetsedwe ka ndondomeko imeneyi amanena kuti kumene koko malamulo adziona kuti kodi dziko lino zinthu zikuyenda bwanji, kumene kukutengera katundu kodi katundu tikugula bwanji, kodi kunoko kumudzi kuno ndi mapezedwe ya ndalama ifeyo kodi zino zikutiyendera bwanji. Zonse zija akaziona nkutana kuti kumano tipange mtengo uwo. Ndiye ndondomeko ya mitengo. Ndiye pamene tikunena kuti mbuyomu mtengo umene wa mafuta unapangitsa kuti mafuta mayi munasamapezeke, mafuta ochepa amati akabwera mapita kumayiko ena ngati Mozambique ndi Zambia, Malawi nkumazunzika. Ndiyeno pano chiganizo cha boma nchakuti tikonzenso ndondomeko ya kayendetsedwe ka mafuta amenewa pa mitengo. Ndiye apapa ndi ndondomeko imene wayambidwa kukonzedwa. Cholinga chake nchiyani? Mafuta adzipezeka, anthu asamavutike. Cholinga chake ndi chimenecho. Ndiye ifeyo mwatiposa kuti pangapo chani, ife kunduna watu mogwirizana ndi anzathu akuyeneje tikhala ndi chuti kuyankhula kwa Malawi kwafotokozera, tikhalanso ndi press briefing posachedwa apa lachinayi, komanso mwaona lero akumera ayankhulanso ku mtundu wa Malawi, tikhalanso tikwafotokozera tipitanso ku parliament. Komanso anduna mukulankhulaso pa Times musayiwali ka mesa apapaso mukulankhulaso pa Times kulankhulaso pano tikulankhulaso pa Times pa special kwa Gwanji. Komanso ifenso tikupempheni inuyo chifukwa inuyo anthu ambiri amakumvetserani, komanso radio yanu ikapena Times imeneyi TV imene amakumvetserani kwambiri. Tanena niso kuti inuyo pamene utabweza niso babe, can you say that again please? Ndipanena kuti inu awayana, inu awanda ndevu zamwayi, inu angone a Brian Banda, anthu amakumvetserani kwambiri ndipo amakutsatirani. Ndiye ifeyonso tikufuna kuti inuyo mukhale ma disciples, anthu oti mukauza anthu Malawi ozoona zokha zokhudza nkhani imeneyi kuti iya ubwino wake ngokuti mafutawo adzipezeka zogona pa filling station sizichitikanso. Koma musakweze mafuta wa business inu popeza mudazolo panga maprofiti, musapange profiti pa munthu wakumudzi, pa munthu one panopa anayeso panopano akukanga tino akupeza kukadanga chimanga chikuchipa, ujeni fertilizer akupezeka, akufuna naye moyo wake wamba kupeza akutsisimuka. Ne musamalize munthu oti akutsisimuka, munthu oti akutsisimuka timampatsa phala, timampatsa madzi, koma musapange zimenezo. Tikudalira inuyo. Mafunso awiri omalizira nthawi yatithera, tipite kwa inu a minister to energy. Kodi fund ija ya stabilization, price stabilization idatheratu mudamupeza mubwanji mudalowa mboma mmenemo andi kufunikira kwake nkotani ikakhalapo fund imeneyi. Funso lachiwiri, ku Zambia ku nthawi zinati mamvota atsika akwera, koma kwathu kuno akangokwera satsika apita ba koma anzati ku Zambia ku akakwera timamba ndithu atsika adatsika ndi December funso sama tsika mboma linalija boma DBB mukumbuya mbuyo mchiti matisa. Funso lori la matanga inu lukukudzani bwanji? Iletu nchito yanga ndungoza mautenga ile kuti maida correct narrative. Khalani pe tibwera kwa ine. Tibwera kwa ine. Funso limene mukatha kuyankha mafunso awiri amenewa minister to energy ana Malomba, minister to information. Salary idakalipo mpaja koma zinthu zikukwera. Mwalankhula chana Malawi boma lanu likukonzanji pa nkhani ya masalary. Koma tiyambe mafunso awiriwo a minister of energy. Over to you madam.
zikomo kwambiri ndathokoza. Andinafuna ndingoyikira kumbuyo anduna athu information amene wanditaka malowerera kudandaula nawo ndaneneri amene takonzera dere tonse zikomo kwambiri. Yes, ndimafuna mafunso anu kani ya PGN price fund imene yoti ndiyofunikira kwambiri. Ndiyofunikira kwambiri omanda foto ndikuchoka kufandi imene kakhalapo ndiyoti kakhandi shoko iliyonse mu nkhani ya mafuta imathandiza kuti mafuta akasipachita kukwera kwa nanu kuti mpaka na zinthu balala koma zinthu zikhala within the acceptable limits. Ndita kaunti ndi price stabilization fund. Komanso over and above that ndimene mwamveramu kuna kuti ngati sitikhala ndi fund ngati imene yoyo ndiye kuti zinthu zimalongosoka. Betu pafika ifetu tinapeza mulibe kali kosi auma. Sinapeza tu kanthu. Simunapezamo kanthu? Sinapezamo kanthu. Kupeza kanso ngakhale mafuta kumaziwa kuti tili ndi nkhokwe za mafuta zimene nazo kunzuzu kulilongwe komanso ku blood tire. Nkhokwe zimenezo zimene kumasunga 60 million liters of fuel. Komano mmene timafika ife mwaibe kana kali koso lontho. Mafuta anatha July 2024. Ndimene anapeza kuti nkhokwe zonse zija mafuta kumiratu. Ndifuna chimene choicho ndio kuti beso ndama iliyonse yetu kuti mafuta akulidwe akapere nkhokwe muja. Ndimene timafika mukafika kufusana kuti kufandiko ndama kunalibe. Ndiye mafuta that led to depletion of the reserves. Ndiye kuti nkhokwe zonse mwabeso mafuta. Ndiye mpaka na lero tukumabanga live hand to mouth. Mafuta janga mabwera straight kumapamba. Panopata sungango pang'ono muna majeni cover ya masiku ochepa. Kumano nkhandi wena ukhali mafuta azikhawa dhaza mene muja all the time. And the bomba lituli labanga program ili tuonjezere from 60 million liters to 120. Wange double that. Kubanga tu kwa zabi zaoni kukashoko kena kasita chitika nthawi jaya kuti ku Tanzania kwapezeka kuti nthawi after my elections wajikulani kakisoko nizoyonchicha. If samakhale kuti defense kubanga panic you can draw from our reserves. Kabona bage mina ngati pakati pa ma bridge ena anapita ndi madzi kupeza kuti matanka athu ena akoneka kuti aoloke. That was a shock. Kena spena kanso nthawi ya Christmas iyi anapeza kuti kuteya tatseka 2 days ku pay report. That also affected us. Ndiye mashoko ngaramene wa machitika kuza za nyengo kaya za ndale ngati mafuta okwanira subakhala kuti. Ndiye mwe andapitiza kuyankhamu koma nkhandi yakuti sitinapezeko kanthu. That's why tinapeza kuti nakhala kunali kashoko pang'ono tangofika kwa panopa of manage to stabilize the ship. That's why tumakandi mafuta. Acha bwino. Ndiye mafuta kwa nkhani ina ya kodi mafuta amene akweramu basadzingokwera sabitu kwa pakatsika nkhandi yakuti nkhandi imene ya APM automatic pricing mechanism so kuti ndiyo yokupitsa mafuta kukwera ayi komanso atha kutsika kupanga ndimene zinthu zilili ngati ino economy yapanga stabilize mitengonso yatsikira yapanga stabilize yatsikirako zinthu zili bwinobwino zopanga balance ngati pakoti kuti apa palibwino kuti mafuta ajakutsitsa ndiye ndikhulupirira kuti ndipo malatu la DPP zimezo zichitika panopa as a government we are working towards kulongosolanso economy yathu ikalongosoka bwinobwino zonse zili bwinobwino everything being equal obviously kuzaoneka kuti let's review the pricing of fuel tikana kuti zonse zili bwinobwino. But taking into consideration, however, we are going to declare in tandem what is ruling the maneuver that tour. But the much to our day to base to be business over the Badoba. Does the Grazia great Savinago? They feel us to negate that tour could be a foot out the bomb bay. Commander, tell us what is the ruling Mauritian match to carry within what is the ruling maneuver countries match. Isuko mkombiri anduna information Minister Namalomba ndikuti mmene afotokozera anduna anzanga anduna energy mai afotokoza bwino kuti no mafuta sikuti amangokhalira kukwera mmene tayambira
kukonza dziko lino kukonza economy mwaonanso inflation ikutsika forex yamba kupezeka zonsezi zikafika nopoti nota zikonza kuonza bwinobwino mmene masomphenya athu alili onena kuti inflation ifike pa single digit ibwerenso ku 80% kuti forex zipezeka muona kuti no tikamati kufika kumeneko mitengo ikhala yomvera ndithu kukwera kwake kapena kusikhala kuti kutsika mwinaso kukwera kutsika zonsezo komanso chachikulu mkatangale madobadoba amene amasokonezaso mu nkhani ngati zimene zizo ndi amene samapangisa kuti katundu yadzikwera ndipo mala profesa likunenaso zakatangale ayi zonse zija tikachotsa zimene zija zoyipa zija mupezona kuti kutsogolo kuno mafutawa azikhala kuti no ngomverera mitengo izikhala yomverera zonse zizikhala zikuyenda bwinobwino tatsimikizira Malawi kuti profesa wabwera kudzakonza dziko lino kudzatumikira Malawi osati kuti no ena akaononge dziko lino sikudzaononga koma kudzatumikira Malawi ndiye kutumikirako njira ina ndi imene yokonza ndithu ntchito za mafuta kuti mafuta wadzipezeka nthawi imene aliyenseyo akuafuna moyo wathu udziyenda tisamakhaleso mwaganizaso mavutika mafuta amafuta kuti mafuta ndikapeza kuti moyo udzingoyenda kukhala ngati kunena kuti mafuta tilibe pa dziko lapansi. Nthawi yathu ya chitanjiru takwanitsa almost an hour tsopano. A minute amayi Mathanga anduna athu a energy mawu ano omaliza mwina pali china chimene munataka ndandipatsa mpata ndikadalankhula mawu ano omaliza muyimaliza bwanji nkhani honorable minister. Ine mawanga omaliza ndo okwauza Malawi kunena kuti izizi zachitika njolinga chona kuti tichoke mmavuta amene tikhala nawo mbuyomo. Sikuzike kuti tikupange nipanisha Malawi yayi komona kuti tizikonzeke ndipo funika timvetsetse boma lanu limakonda Malawi aliyense labwera boma la DPP kuti lipange save zofuna zanu ndi chimodzi cha icho nchoti Malawi abe kumva kukoma kupita kutsogolo ndi imodzi ya njira inali yoti tusunthe mtengo wa mafuta kuti mafuta azikhaopezeka mokwanira komanso ndifuna ndikusiyene ndi mkwiyo uwu kuti alisadziwa kuti mitengo ichipa ija timapereka mafuta ku Mozambiki timapereka ku Tanzania timapatsa anthu ku Zambia kuti funa zilezo zipitirire netonse tikwiye kuti alipo mafuta amene akhale athu therefo mitengo yathu ifanane ndi azathu oyambikana nawowa kuti mafuta athu asapite mayiko akunja iyayi. Zikomo kwambiri. Honorable Minister of Information, over to you sir. Titero kuti no kumapeto sinkhani ya ndale yayi ni nkhani ya ubwino kuchitira dziko lathu ubwino ndi pamene ena akufuna kulowerapo pa nkhani ya ndale adaluza nthawi yawo idapita adali ndi mwayi opanga zimenezi adakanika ndipo adaluza ndi akhale koluza komweko asiye ndithu kuti Malawi tafika bwanji kumeneko. Chifukwa anthu amene akuchuka kuizo yankhula ndi anthu aja adaluzaje. Amene akumanena kuti ana malomba mudayankhula mwakuti mparlamenti ndi amene adaluzaje. Amene akuti mwakuti ndi amene ajawo asiye profesa asapita mutalika ndipo boma lake atumikire bwino a Malawi tisamakhaleso ndi mafuta kuti no pakagona ma filling station. Sitikufuna zimenezo atisiye. Akusiyani bwanji? Atisiye azingoonera chifukwa adakanika iwowo. Ugwirani ndi ndani? Adakanika. Ayi tikufuna tikuyamikeni inu anduna athu a information the honorable Dr. Shadrack Namalomba MP. Tikuthokozeninso ninu mai Dr. Jean Mathanga MP mwatilemekeza. You are very busy people koma pokhala nafe titero mawu ano omaliza awayana. Kwa ine ndikongonena kuti ngati dziko munganenera Namalomba tiyeni zinthuzi tiziziona mu maso ofuna kupita chisogolo ngati dziko china chilichonse samangochionera pa makakandale Namalomba kuti awasiye komanso inu anthu andale tikupempheni muzipereka chisanzo chabwino chifukwa apapatu tinene zoona ndiye kuti anthu tifinyika kumbali ina chifukwa chakukwera kumeneko kwa mafuta kwa pamene tikufinyika tikulira ukamaona asogoleri nawonso akuonesa kunena kuti ayi they are being sensitive to the pain of the people sikuwawa kwake sikumavuta kwenikweni koma ukamaona asogoleri akuoneka kuti they are being extravagant akuonesa kuti asizikuwakhuza akukhala moyo wina ndithu anthu ndezimapweteka so tipemphe kuti tiyendere limodzi mu mavuto amenewo. Ine nimati
choyamba ndikuthokozeni kupereka nkhani ngati imeneyi anthu ambiri amathawa anthu ndazolowera kuzanena good news athokozesa amayiwo yes ndikuwathokoza onse nduna zonse ziwiri titanena kuti ife tikufuna tipange kwa Gwanji special chonde bwera ndizakhale limodzi polankhula ndi Amalawi simunakani mwandivomera short notice imene ndakupasani mwina less than 20 minutes kuti chonde tabwerani mnali meeting imene mwanenera mwatuluka na Malomba kuzakhala umenewo nde undunawo kubwera pa nthawi imene kubwera kuzalankhula chifukwa nde ntchito yanu ndiyo yankhula andi mayi Mathanga tikuthokozanso kuti mwabwera kuzalankhula nkhani imeneyi ambiri kungoyiona zingoti iyi imeneyi nde kuti tifuna kutipwetekani koma ayi ndithu munthu mukamfotokozera amamvesesa zolinga zabwino zimene zikuoneka pa nthawi imeneyo kuti mwina zikuwawa koma chithupsa tufinya chifukwa pofinya chithupsa chimawawa ndithu ndiye ngati kukwera mtengo uku kuli kuti mukukonza Amalawi tikukhulupirirani tidikira kuti timve kukoma titamva kuwawa choncho so ndikuthokozeni mwapaderadera kuti mwabwera I hope tizikhala limodzi choncho pa mavuto ndi pa mtendere pomwe ine ndimati ndende choncho ayi mwamaliza bwino kapena pali kuyankha zimene yankhula akamuna awiriwo tiyambe ndi mayi Mathanga ine ndifuna ndine kuti zona di ndithokoze kuti mwankula bwino kuti pamavuto ndi pamtendere tikhale limodzi ine ndithokoze inuyo ndithokoze nyumba yolutsira mawu ya Times kuti you are there in times ya ufulu komanso nkhani ya mavuto insimathawa you are a friend of all time ndathokoza kwambiri chifukwa chotumikira mtundu wa Malawi mwenjera imeneyoyo zikomo Honorable na Malomba ayi zikomo kwambiri timati kukungula bwino kutino kukungula bwino mwakungula bwino nonse komano umenewo ndi Malawiwo pamene tikumva kwawa Malawi tonse pasapezeke wina akuoneka kusangalala sizikhaladi bwino ndiso kupempha atsogoleri tonse kaya kuboma kaya kuchipani tisakhale ngati anthu owononga pamene Amalawi akuzunguza ife pamene tikumasangalala ena nkumana kumadya masoseji ena nkuma tione kuti tikumva mavuto tosefe pamaliro sumapita umakayimba chigumbagumba ayi pamaliro nawenso umapita ukakwetsa msozi ndiye tosefe tigwirane manja kuti no panthawi imene tikuchoka munyengo imene tikudziwa kuti upita nyengo yabwino tiye tonse tikhalire limodzi ndithu tisayambe ena kumasangalala ngati kuti kunja kuno zinthu zonse nzabwinobwino ine ndikugwirizana nanu ndithu mmene mwaneneramo ife ngati atsogoleri tionetsetsanso kuti tikugwira mmene anafotokozera president athu professor ananena kuti osite measures kuyenda kusakhalepo anthu asamangoyendayenda osamangokwera ndege osamangopanga mamiting osaoneka bwino osapanga jani zonsezo zithandizira kuti mafutawa adzipezeka ndipo akapezeke kwa Malawi mafutawa asamate titero ndithu tithokoze chifukwa cha uphungu wanu mmene mwatipatsa pamene panso ndiye pamapeto a program yathu yapadera masana wano ya kwa Gwanji special tidali ndi Honorable Minister of Energy Honorable Jean Mathanga komanso Dr. Jean Mathanga tidalinso ndi Honorable Dr. Shadrack Namalomba our Minister Information uko kudzanja langa lamanja wavala suti ya black iwo amenewo ndi angoni wawo Dr. Ngoni wawo Pama doctor chabwino isone Dr. Njaiko yakumana ama Dr. Njaiko kufikira nthawi ina tingoti makoma nonse and